Malam itu, laut tampak tenang di bawah langit berbintang. Darman, seorang nelayan tua dari sebuah desa pesisir di Jawa, memutuskan untuk melaut meski teman-temannya memperingatkan bahwa malam Jumat Kliwon adalah waktu yang angker. Namun, Darman yang keras kepala hanya tertawa. Baginya, hasil tangkapan lebih penting daripada sekadar cerita mistis. Ia mendorong perahunya ke tengah laut. Angin berhembus pelan, membawa aroma asin laut yang sudah biasa ia hirup selama bertahun-tahun. Dengan jala di tangannya, ia mulai bekerja. Semoga malam ini aku membawa pulang banyak ikan, gumamnya. Namun, ketika malam semakin larut, ada sesuatu yang aneh. Udara menjadi dingin, terlalu dingin untuk musim seperti itu. Bulan yang tadi bersinar terang kini perlahan tertutup awan gelap, dan suara gemuruh ombak terdengar semakin dekat. Tiba-tiba, dari kejauhan, Darman melihat cahaya kehijauan yang memancar dari permukaan air. Rasa penasarannya mengalahkan ketakutannya, dan ia mendayung mendekat. Ketika ia sampai di tempat itu, ia terkejut melihat seorang wanita berpakaian kebaya hijau berdiri di atas air. Rambutnya panjang, tergerai, dan wajahnya begitu cantik namun dingin, seolah memancarkan aura yang memabukkan sekaligus menakutkan. "Siapa kau?" tanya Darman dengan suara bergetar. Wanita itu tersenyum tipis. "Aku adalah penguasa laut ini. Kau melanggar batas, Darman," ucapnya dengan suara yang lembut namun menggema di seluruh lautan. Darman terkejut mendengar namanya disebut. "Ampuni saya, Nyai. Saya hanya mencari rezeki untuk keluarga saya." Nyai Roro Kidul menatapnya tajam, lalu menunjuk ke arah jala Darman. "Terlalu banyak yang kau ambil dari lautku. Kau serakah, Darman. Laut ini juga tempat hidup para makhluk lain. Namun, aku bisa memberimu kesempatan." Darman gemetar. "Apa yang harus saya lakukan, Nyai?" "Berjanjilah untuk tidak melaut di hari-hari terlarang. Hargai laut ini seperti kau menghargai hidupmu. Jika kau melanggarnya lagi, kau akan menjadi bagian dari lautku selamanya." Darman mengangguk cepat, berjanji dengan sepenuh hati. Nyai Roro Kidul melambaikan tangannya, dan seketika itu juga angin kencang berhenti. Laut kembali tenang, dan sosok sang ratu lenyap dalam kilauan hijau. Ketika pagi menjelang, Darman mendapati perahunya dipenuhi ikan-ikan besar. Ia segera kembali ke desa, membawa cerita itu kepada para nelayan lainnya. Sejak malam itu, Darman selalu menghormati laut dan menjaga batas-batas pantang yang diwariskan leluhurnya. Namun, ia tahu, sekali saja ia melanggar, Nyai Roro Kidul akan datang menagih janji. Sejak malam itu, Darman hidup dengan rasa syukur sekaligus waspada. Janji kepada Nyai Roro Kidul terus ia pegang teguh. Setiap malam Jumat Kliwon, ia tak pernah lagi melaut, bahkan tak berani mendekati pantai. Namun, waktu berjalan, dan manusia adalah makhluk yang mudah lupa. Beberapa bulan kemudian, musim tangkap tiba. Para nelayan desa membawa pulang hasil yang melimpah. Namun, keberuntungan tak selalu berpihak pada Darman. Hasil tangkapannya mulai menurun, jaringnya sering kosong, dan beberapa kali ia hanya membawa pulang ikan kecil. "Sial, apa gunanya aku mematuhi pantangan kalau begini terus?" gumamnya suatu malam. Kabar bahwa nelayan lain mendapatkan banyak ikan di malam Jumat Kliwon semakin membakar amarahnya. Darman mulai berpikir, mungkin Nyai Roro Kidul hanya cerita kuno untuk menakut-nakuti orang. Malam Jumat Kliwon itu, dengan hati yang diliputi rasa frustrasi, Darman memutuskan untuk melanggar janjinya. Ia melangkah menuju perahunya diiringi pandangan heran para tetangga. "Darman, kau sudah lupa janjimu. Jangan main-main dengan laut malam ini," seru salah seorang tetua desa. Namun, Darman hanya menggeleng. "Aku tak peduli, aku butuh ikan untuk hidup." Ia mendorong perahunya ke laut. Malam itu, bintang-bintang tampak suram, seolah menolak menjadi saksi. Ombak bergulung pelan, tetapi terasa ada sesuatu yang mengintai di balik kegelapan. Setelah beberapa jam, jaring Darman tiba-tiba berat. Dengan penuh semangat, ia menariknya. Jaring itu dipenuhi ikan besar yang tak pernah ia lihat sebelumnya. Mata ikan-ikan itu bersinar merah seperti bara. "Ini dia, aku tahu aku tidak salah," serunya penuh kemenangan. Namun, ketika ia hendak menebar jaring lagi, angin tiba-tiba bertiup kencang. Langit menjadi gelap pekat, dan laut bergelombang seolah marah. Suara-suara aneh mulai terdengar, jeritan, tawa, dan isakan yang membuat bulu kuduknya meremang. Tiba-tiba,
sosok wanita berpakaian kebaya hijau muncul dari tengah ombak. Kali ini, aura dingin yang ia pancarkan lebih menusuk. Wajah cantiknya berubah kelam dengan tatapan tajam seperti belati. "Darman," suara Nyai Roro Kidul menggema seperti badai, membuat seluruh tubuh Darman bergetar hebat. "Kau melanggar janjimu. Sudah kubilang, laut ini adalah milikku, dan kau tak berhak mengabaikan batas-batasnya." Darman berlutut di perahunya, tangannya gemetar. "Ampuni saya, Nyai, saya hilaf." Namun, Nyai Roro Kidul menggeleng perlahan. "Janji adalah janji, Darman. Aku memberimu kesempatan, tetapi kau memilih mengingkarinya. Kini, kau harus menerima konsekuensinya." Dengan satu lambaian tangan, laut bergelora. Ombak setinggi gunung menghempas perahu Darman. Ia berteriak minta tolong, tetapi suaranya tenggelam dalam deru air. Tubuhnya terseret ke dasar laut. Di sekelilingnya, ia melihat sosok-sosok lain, bayangan nelayan-nelayan yang hilang sebelumnya. Mereka semua tampak tak bernyawa, tetapi mata mereka menatapnya dengan tajam, penuh amarah. Di tengah kegelapan, suara Nyai Roro Kidul bergema. "Selamat datang, Darman. Kini, kau adalah bagian dari lautku selamanya." Esok paginya, perahu Darman ditemukan terdampar di pantai desa, kosong tanpa tanda-tanda keberadaannya. Jaring yang ia gunakan telah hancur, dan hanya ada bau amis menyengat yang tersisa. Sejak saat itu, para nelayan desa tidak pernah lagi melanggar pantangan malam Jumat Kliwon. Cerita tentang Darman menjadi peringatan bahwa laut bukan hanya sumber kehidupan, tetapi juga rumah bagi kekuatan yang tak boleh diremehkan. Namun, di malam-malam tertentu, ketika laut tenang dan angin berbisik, sebagian orang masih mendengar suara Darman yang memohon ampun dari kedalaman laut.